Dan Labib toultan li dir twa, pa per, swa kouraze, pa per. Parski Satan li la pou bat for, li la pou tap sa, pa dir katora la for, fer pa per. Me enn katora, sa katora la to kraz li, li pa enn lepe. Me twa to lalang enn lepe. Amen. Laparol de Die, ki fer nou kapav lir li, pou nou met li dan nou leker, nou memoriz li, apre nou koz li. Nou lepe se pa kouto, nou lepe se nou parol. Amen. Seki koze, samem pou arive avek kantite lafwa ki to pou mete. Alor zordi, Bondie dir twa, eski to ena sa lafwa la pou ki ninport ki pe pase dan to lavi, to kapav tir sa devan twa par le pouvwar de Die, par le pouvwar di Sintespri? Ninport ki pe pase dan zot lavi, mwa mo kapav pa kone, me le Sintespri, li kone. Eski zot ena ase laparol de Die, lakonesans, kouma enn zafer vinn atak twa, to dir seki parol ki Bondie dir zot la? Amen. Mo ti pe fer enn testimoni, mo ti lir Ezai. Li dir twa koumsa, Bondie dir koumsa, mo pa pou ferm to laport, ni gramatin, ni tanto, pou ki bann lerwa rant, vini amenn bann rises pou twa. Mo pran sa parol la. Vwala. Alor, Ezai 60. Lerla, si zot al dan verse 11, li dir twa, les portes resteront ouvertes. Elles ne seront refermées ni la nuit ni le jour, afin de laisser entrer chez toi les trésors du monde et leurs rois l'un après l'autre. Mo pran sa verse la, mo dir sa zis 25 fwa. Dan de semenn, mo gagn meb, mo resi pran mo bann meb, enn zafer lor 400 000 roupi rant dan mo lakaz. Zis 25 fwa mo fer li. Ki pe fer zot konpran, mo pa pe koz larises ar zot, larises inportan. Mo pe fer zot kone komie li ena pouvwar dan laparol de Die. Si zot lir zot Labib, zot pran bann main point. Par exanp, sa, seki mo montre zot la la. Kan li dir zot koumsa, les portes, zot dir li mes portes. Mes portes resteront ouvertes, elles ne seront refermées ni nuit ni le jour, afin de laisser rentrer chez moi les trésors du monde et leurs rois l'un après l'autre. Bondie pa le ki zot viv dan lamizer. Bondie pa le zot viv dan lapovrete. Amen. Kelkefwa, zot kone sa lespri povrete la, li viv an kasiet dan nou sa. Kouma zot pou kone zot ena lespri de povrete, se ki kan kikenn, par exanp, ena enn gran banyol, enn gran, sipa ki zafer, bungalow, to panse, e sa dimoun enn kokin sa. E sa dimoun la, be, sa enn pe viv dan gran lakaz koumsa, sorry lexpresion, hein, nou pa pe koz mesan. Me sa se bann lespri de povrete, nou Bondie pa le ki nou viv dan lapovrete. Aleluya. E zot kone kan nou fer lemision de Die, nou bizin ena larzan pou evanzelize, nou bizin ena larzan. Amen. Si nou pov, kouma nou pou evanzelize? Zot pran bann verse koumsa, zot koz li. E dayer, pandan Kronik, mo pou montre zot kouma David inn vinn lerwa. Amen. David inn vinn lerwa par Die, ki vedir ki Die inn deza selekte zot. Si zordi zot dan legliz, se ki Die inn selekte zot. Ena bann kado, bann don ki Die inn mete dan zot. Amen. Premie Kronik, nou pou al dan Kronik mem azordi. Amen. Mo kontan koz boukou, montre zot bann verse de Labib. Die, li pa enn move Bondie. Apel sa, akoz sa nou apel li Bondie. Me zot bizin kone ena enn limitasion. Die, li enn Die de disiplinn. Lavi, lamor dan so lame. Li donn nou sa lekor la, li donn nou so lespri, li donn nou sa nam la. Se nou ki deside ki nou fer ar sa. Li donn nou letan pou repanti. Me si arive, zot pa pe repanti, zot pa ekout, zot pa obeir Die, Die pou repran lavi la. Zot dakor ar mwa? Amen. Ale, nou al get dan Kronik, le sapit 10, le verse 13. Nou pe koz Saul. Die ti anons li pou vinn enn lerwa, zot rapel? Avan David. Die ti pou fer Saul vinn kouma David ofet. So, David pa ti dan leplan de Die avan. Me Die ti kone ki Saul pou fayir kelkepar. Amen. Akoz sa, li prepar enn lot. Me Saul ti sipoze et kouma David ete. Me li dezobeir a Die. Alor, sapit 10 Kronik, le verse 13. Saül mourut parce qu'il avait été infidèle envers le Seigneur. Saül inn mor parski li ti infidel avek Lesegner. Amen. Li ti negliz pou obeir so komannman. Obeir le komannman de Dieu, li tre inportan. Amen. E li dir twa koumsa, il avait même évoqué l'esprit d'un mort. Zot kone bann sorselri, bann sorsier. E lafwa zot dir bann bon kiksoz ki pe arive, ki fer, zot konsilte bann lespri mor. Bann lespri mor la dir zot enn bon zafer, enn zafer ki pe arive. Kouma li dir twa enn sel zafer, to pou krwar tou seki li pe dir twa. Ki fo. Au lieu de consulter le Seigneur, savedir Saül inn al kot bann sorsie, inn al gete, inn al konsilte bann sorsie lor lavi, olie ki li konsilte Die ki fer li vinn lerwa. Savedir li perdi konfians dan Die, li blinded, kouma ti dire la. Dakor? Ce dernier le fit mourir et confia la royauté à David, fils de Jessé. Die ena enn gran plan pou zot. Me kelkefwa, kouma Saül, nou pou perdi li si nou pa mars dan lobeisans de Die. Nou bizin kone ki Die ena pou nou. Tou seki nou fer, nou bizin konfie li a Die. E zot pou trouve David, tou zafer, tou batay ki li al fer, li konfie li o Segner. Papa, ki mo bizin fer la? Kot mo bizin atake la? Eski latak ki zot pe gagne dan zot lavi, eski parski zot pa pe konsilte Die avan zot fer enn kiksoz? Par exanp, la, nou pe gagn boukou divors. Eski nou dir, "Papa, eski mo bizin marye ek sa dimoun la?" Konbien kontan zot kapav kontan sa dimoun la? Mem li legliz, li enn paster, so tifi, so garson, li pe sante, li pe louwe, eski li pou twa? Zot pe trouv boukou divors. Enn dimoun li kapav bon, me li kapav pa pou twa. Imazinn twa si to pa konsilte Bondie, to pe marye ek enn dimoun ki pa pou twa. Li sipoze marye ek enn lot dimoun, to pe marye ek sa dimoun la. To kone to pa pou ere ou erez ek sa dimoun la. Misie la pou toultan pa bon, ninport to mem pli zoli, to mem ena tou la, to mem pli bon dimoun ki ena, pa pou toultan bon zame. Eski to konsilte Die avan to fer ninport ki zafer? Amen. Mwa, mo aprann, mwa, mo fer boukou letid. Me sa bann letid la pa servi mwa dan nanye. Eski mo konsilte Die pandan sa bann letid la? Non. Mo fer par mwa. Dezane gaspiye dan fer bann letid ki pa raport mwa nanye. Zot konpran mwa? Alor, tou depandan de zot lavi, eski zot pe obeir le komannman de Die? Nou trouve Die dir koumsa, ce dernier veut dire Dieu. Li fer donk mourir, savedir ce dernier le fit donc mourir et confia la royauté. Kan li dir koumsa, le fit donc mourir. Nou al lao, mo montre zot, bon, Bondie pa touy li koumsa, hein. Se Saül mem li pran so prop lavi, selman Die permet li arive. Parski pa ti pe obeir Bondie. Li ti pe fer enn dezord. Li ti enn lerwa, li ti pe fer enn dezord. Me Die li pa kontan sa. Alor, si nou al 1 Kronik, mem sapit 10, alor nou ale le verse 4. Alor, Saül pe koz avek enn so konpagnon. Li dir, il dit à celui qui portait ses armes, prends ton épée et tue-moi, car je ne veux pas que ces Philistins païens me tuent eux-mêmes et se moquent de moi. Mais son porteur d'armes refusa, tellement il avait peur. So porter darm mem ti pe per pou touy li, parski enn lerwa sa. Enn lerwa pe dir pa touy li, to kapav touy li la, to mem to per. Amen. Alor Saül, li pran so prop lepe et se jeta dessus. Li zet limem lor so lepe. Lorsque le porteur d'armes vit que son maître était mort, li osi, li pran so lepe e li mouri. Li zet li lor so larm. Savedir Die pa touy li par so lame li. Bann-la mem touy zot mem. Dan to lavi, si to pa met Bondie, se enn pe tou dimoun swisid zot, pena enn plan, zot pa konpran le mision de Die. Ena tro boukou kiksoz ki pase otour nou, ena kot nou plin. Nou dir ki pe arive, me Die ki fer twa mars atraver sa bann dezas la. Se Die ki